Nyob zoo nawb, hnub no peb tuaj ua zog de taum no yom, tuaj nrog luag de taum nyob rau ntawm no ne. Saib na, mab coob tiag tiag, mab li mab xwb lawm. Puag tim no. Taum mas lub tiaj no puag tim ti nkaus tim cov ntug zoov tiag na. Taum ntau tiag tiag na, cov taum zoo no na, taum pauv na. Ib re ib re zoo no xwb, cov tsis ntseeg li. Zoo no, ib re ib re zoo no. Tuaj ua zog de taum xwb lawm. Saib yus de tau li cas xwb na yom, lawv laij qis qis rau peb xwb, laij ib lus ib txhiab xwb na yom. Lawv tuaj de nyob los nyob thiab xwb ces lawv tuaj nrog lawv de. No yog dab laug nkawd na. Dab laug nkawd thiab wb xwb os, thiab yog Hmoob xwb os, dua li cov ces mab li mab xwb ne, peb tuaj thawj thawj hnub no xwb. Tuaj thawj thawj hnub no hnub mas sab tshaj plaws na. Nyuam qhuav pib tuaj de tau ib xuab moos no na yom, lub hnub nyuam qhuav pib tawm me me ntsa ntsa tim npoo ntuj no xwb. Tib pliag no ces hnub tawm ntag. Peb tuaj de puag thaum 5 moos na yom, yog luag kaj ntug ntawd los txog rau zaum no twb txiav tag ib pawg pawg no rau tod ne. Wb ces tshuav ob pawg ntawm no, tshuav ob pawg tom ntej tod ne. Pawg ntawm no dab laug nkawd pawg, pawg loj no nkawd pawg. Ces peb tseem de cov no na, de ntshe yuav de ntev na. Maj mam de no ntshe de tsheej ob peb xuab moos na, de tas hnub yuav de ntag na. Mab de taum dhau thiab, lawv de heev dhau ces maj de thiab. Thaij me li no rau sawv daws tau saib. Hnub no peb tuaj ua zog nyob rau Npauj Kiaub na yom, leej twg xav ua tuaj ua na yom. Hnub no lawv tseem ua mus txog rau hnub tag ib lub hlis tom ntej ntxiv na yom. Lawv tseem de ntxiv na, taum ntau kawg na. Lawv ua kab tias lub hli no nra nra seb puas tau tas na. Hnub no yog vas thib li cas ub? Tsis nco qab vas thib thiab, tab sis mas tej zaum yog vas thib, dab laug, vas thib li cas lawm? Hnub no vas thib li cas? Hnub no vas thib 22 yom. Kuv tsis nco qab vas thib li na yom. Hnub no vas thib 22 na yom, nyuam qhuav kaj ntug xwb, lub hnub nyuam qhuav pib tawm tsa puag tim npoo ntuj no xwb, saib nyuam qhuav tawm qhov me me, lub hnub zoo nkauj tiag tiag. Hnub tawm plaws, yuav de taum lawv de taum tas, tshuav yus xwb, yus poob qab ne. Leej twg xav de taum, xav ua zog de taum tuaj nrog peb ua zog de taum na. No yog dab laug na. Dab laug mas nquag tiag tiag, de lawv ntau ntau na, koj twb quav theej tas dab laug, tsis tau ntau li. De nrawm tiag tiag, tau ib hnab ntau ne dab laug na. Kab tias 50 lus ntag. Hnub no saib peb tau tsawg seev tau tsawg hnab na. Saib dab laug nkawd de ntev dhau, mob siab heev thiab, maj de heev lawm. Maj de heev thiab, thaij nkawd ntev ib chim, nkawd de tas tshuav kuv, kuv pawg loj loj lawm de tas. Mus no ntshe de ob xuab moos na.